Tuaj tso mus nrad. Tau plag, tau plag, tau plag. Laj mus. Tau los. Hais ka nyaj, hais ka. Txhua zoo lawm. Zoo zoo na. Koj peb tsis tsim nyog vauv li. Kaj ntug mas mej nrov kiag. Kaj ntug mas tsis tom thaij. Nrov me mas, ti me mas. Ib tso Ua li mas mo no tsis mus tsev os, nyob peb hauv dej na. Luag tus yog tab laug mas has tsis txhob mus tus nyab no. Mej cov tab laug kuj yuav has tej zaaj teb mej cov mus tas. Tas saum mej yuav quaj mas tab laug mas luag tus has tau tus nyab no. Dab kev has kas mas ib tsam cus yam yij ces tsis muaj qhov pub nyob pem, nyob pem pab tus nuav has lus txaj peb nug mas los ze xwb. Tus nuav mas, tus nuav mas hu ua Tam Xeeb nuav, nws mas pw tus me nyuam tab nws tsis tau muaj pub. Nws mas, nws me nyuam mas muaj tshoob tes hov twg twb muaj li, tab zag nuav nws tsis tau muaj pub. Ua tus has lus txaj nuav mas nws muaj tswv lawm, tab tom nws tu sab dhau lawm. Tus tab tom Has lawm zem lawm. Kab maj has li mas zaum ntiag rau sib dlej has lus txaj xwb. Koj điện thoại. Tus tab tom koj video no mas yog ib tug tub Hmoob nyob peb teb chaws Việt Nam na. Kuv yog Hmoob Nyab Laj. Nws muaj suab pes tsawg. Kuv laus laus, kuv quay lub txiaj xwb. Yog ib tug tub zoo tshaj plaws.